Kemto ngatibono susane tegaba na rambi ya kwa changa mko gachambu nkumu tinyuri bwe nje mbwate mechande mengi sana mere uteba aba mbwatete bara ko wata baskai bara abai kokora abayibi banchite mwane yani bakangibe noche mnandiga akemto bakyo bwate mwago barakwibita abayibi abo bacha kirege bangibireta amatoke bakarusi nyoma yani kirege mnandiga agatamba akaboka na kumbwata bakaira bakibishanja abayibi kwararera biyonsi bimanya abayibi abo ngakibacha bakana abuna abayibi gose nabantu batandochereti manya abuna abantu bagwate nyanda bamutu bayibi bari gocha kwiba bintu biri ogwate talibo akebintu biri ogwate bibega ni ngore ibeke mu ya nabonti awocha okwana oboragera nchake kolere tigale ndotolera baba inje nakora kirimanete ayibi yabankolerete abaromba bibakorete kuibe bintu biri byo muntu ebintu ende bono mete kibange acha tipi bakongibera kera bakora bamagontebi unantenge mboro kitindage chiwo ake mtu kora ngoro kingo kibagotenga ngatenga obutuko bugima tene nango torenga kiwatenge tininguru mnandiga ogotenga natengete bagontebi ntenge mbekama gokomutugoro yani wagantengi temera lya tagike mo ngoro bona nane gosorio wonkorera bagontei inseke nsmairi kera nangete goseka baguchaguntiga tigi mnanseke ai abantu mbabu atimabera abuna abantu bori akemtu korate noratenga akemna ai gosorio bintu bankorerete tinkwe ai nandiga none tukie bangingirete obe ono ngaki mutu yo mnonge basi kana kiwocha gutara tigaye kondama ne wifu nabeka wifu kwabeka kama ko ke chancha beku kwa baki ebete eke yangu tena abeke tumobere igomba kurete bintu bya mubere biro bimbangurete bakune tikende gyansi naki ebintu bya mubere ugo na ya nabasubati bari abune nyandamwa tali ndamwa abando chuna naba tubankaga iga no bagokorera igo yani manya bakabota mbaka bagankarangia amatoke bakangankari abuna abayibi ya abuna abantu bakorocherete ono nchiki nate tonkonye kerokyo onkonye twende tobari tobaite nje njikorya abantu bagotengeti nje bachigontengeti timaiti gotenga mbao batenge ye wiki yemo bono ngo tureni gotenga tome kwenda kubari tionye bagotengeti nje bakabantenge abrend bono abantu ligonkonye lakini nyigwete bubisana nkora yani nyigwete nkore kongita enda yorora bora boni bori obegete chai matari orusi uyeke ose no cyane bairete byonsi yani nkore kongita bubepi minto bankorerete taraye bono taraye nja ekiyo kanarorire onkwenda polisi mbangaine ninche naibete bambeke nindio musori mali esenge nje sko gakende nkionda akorete mbwati ndagera fatali ngendo polisi gali mbatebi bambeka mali nario mochero libwebwa basibu tigaye mbakire sime nimbwati landline ya baskari bache bakoyome tari na bokuri chingende inki baide bago chabarali bakuri chingende ende ndira bakuri amatoka ama ya masabo busi amatoke nkurali bale kuri bara amatoka abuno nkogenda kuri bara amatoka ali abwata masabo chingende negete nero ngori nkunyu bareta yebitumeta bwati sukari abundo china bonda asaba because isko gaiga tinkonyara sawa tikabona nariera ini ye namba yabo mbakire bocha bari okuito basuko tware shita arankonye sana mbiamono yesanya ukobeko amen torera baba inje nakora kirimanete ayibi yabankorerete abaromba bibakorete kuibe bintu biri byo muntu ebintu ende bono mete kibange acha tipi bakongibera kera bakora bamagontebi unantenge mboro kitindage chiwo kai nabayibi bono osina abantu bakomete ke manya bagantenge utwa yacheni mas bake sasa mtaki naongeanga vitu mpaka najishanga nini atwara kimekiate acha tuiendele Sema jenge sema. Mama Wachukue wapi?
Aka box akana kwa style ka cha chus. Eno swe chali eno swe girl. Oh, na nche ne bonda chembe kimnando chi by the way. Niwe kini. Ko be kai gambe kemte bali mbeke ne swete. Ah ye.